Chicago. Hey! Outfit check! Naka-Chicago na ba ang tanan? Unya, naka-Chicago na ba? Uy, naka-Chicago. Oy! Yan yung mga puso. Naka-Chicago. Baka Chicago yan. Outfit check. Naka-Nike. Ako favorite, eh. Saan eh? Long neck. Long neck distance. Naka-shoes. Naka-buns. Spike. Naka-spark go ni guys. Naka-spark go. Uy, mo spark. Naka-headset. Naka-Chicago. Bang Chicago. Uy. Aysa. Uy, naka-Chicago. Uy. Naka-geng-geng panyo. Uy. Mupasok ka na makaangas. Anya, namoy na ni. Ayan, bumili na kayo ng Chicago. Naka-Chicago na ba ang tanan? Chicago check. Pagkaangan. Bili na kayo ng Chicago. Chicago check. Wait. Posing. Posing.